Техника сӑнавӗн хакӗ 12% ӳсет. Ҫӑмӑл автомашинӑшӑн 50 тенкӗ ытларах тӳлеме тивӗ. Ытти транспортшӑн 10 тенкӗрен пуҫласа 110 тенкӗ таран. Министрсен кабинечӗ паян транспортӑн техника сӑнавӗн хакӗсене палӑртрӗ. Атӑлҫи округӗнче техника тӗрӗслевӗ чи йӳнни Мордовинче тата Пермь тӑрӑхӗнче 340 тата 366 тенкӗ. Чӑваш Ен ку кӑтартупа виҫҫӗмӗш, 380 тенкӗ. Тӳлев 12% ӳсӗ. Юлашки хут вӑл 2011 ҫулхи раштав уйӑхӗнче улшӑннӑ. Ларура ҫавӑн пекех Чӑваш Ен экономикине ют ҫӗршыв инвестицийӗсене илӗртмелли майсене пӑхса тухрӗҫ. Ют ҫӗршыв укҫи-тенкипе ӗҫлеме ирӗк паракан право акчӗ ытти регионсенче те пур. Чӑваш Ен те халиччен ку ыйтупа ӗҫлемен мар. Юлашки ҫулсенче темиҫе ӑнӑҫлӑ проекта хута янӑ. Калӑпӑр, Канашра Девелей соуссен завочӗ ӗҫлет, Испани концернӗ хутшӑннипе акрил ваннӑсем тӑвакан предприяти хута янӑ. Халӗ инвесторсен ӗҫӗ-хӗлне саккун йӗркелесе пырӗ. Унпа килӗшӳллӗн пирӗн республикӑн экономикине укҫа хывас текенсем ҫӗр, ҫурт-йӗр туянма пултарӗҫ. Сывлӑх сыхлав министрӗ Алла Самойлова пӗлтернӗ тӑрӑх, юлашки 10 ҫулта ӗҫ вырӑнӗнче сусӑрланасси икӗ хут чакнӑ. Апла пулин те строительствӑра, тирпейлекен промышленноҫра тата ял хуҫалӑхӗнче кун пек тӗслӗхсем час-часах пулаҫҫӗ. Михаил Игнатьев статистикӑна министерствӑсен коллегийӗнче тишкерме, хӑрушлӑха чакармалли майсене пӑхса тухма сӗнчӗ. Министрсен кабинечӗ 2013-2020 ҫулсенчи агропромышленноҫ аталанӑвӗ программӑна улшӑнусем кӗртрӗ. Ҫакӑ федераци программи улшӑннипе ҫыхӑннӑ. Кӑҫал тытӑма 1 миллиард та 5 миллион тенкӗ уйӑрма палӑртнӑ. Грантсем те улшӑнӗҫ. Ҫитес ҫултан ял хуҫалӑх кооперативӗсем патшалӑх пулӑшӑвӗсемпе усӑ курма пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Сергей Рябчиков.